Assalawma áleykum, ey, húrmetli kanal aǵzaları. Kóp adam sorap atır, mına kanaldaǵı qosıqlardı qalay MP3 qılıp alsaq boladı degen. Soǵan kórsetip ótemen, házir qalay MP3 qılıw kerek ekenin. Usınday mına usı videonı tawıp alasań. Kanaldaǵı kerek videońdı. Mısalǵa, mınaw usı alayıq. Sosın nede «Поделиться» degen bar, mine, úshinshi. Soǵan basamız. Сейчас ekranǵa mine shıǵadı, qayaqqa jiberiw kerek ekenin soraydı. Sizler Telegramdı tawıp alasız, mine Telegram turıptı, plyus degen, ústine basamız. И bot kerek boladı, anday. «Скачать с YouTube» degen. Sonıń ústine bir basamız. Jiberiw degen shıǵadı, jiberiwge basamız. И ózi házir qanday formatta skachat etip bereyin dep soraydı. Mine, qabılladı. Házir shıǵadı. Mine. 360, 480, 720 formatta zat. Ol video formatlar bizge ol kerek emes. Biz MP3 format tańlaymız, mine. MP3-diń ústine basamız. Mine, bastıq. Eki márte bastıq. Sosın, mine, ústine bir basıp, download. Nerden? Сохранить degen menen qosıqlardı saqlaw degen menen saqlap alamız. Maqset.